A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma astajib du'aana washfi mardana warham amwatana wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Allahumma ya qainan qabla kulli syai' ya mukawwinan kulla syai' if'al bina ya fa'alul lima yurid if'al bina ya fa'alul lima yurid if'al bina ya fa'alul lima yurid. Ya Rabbana urzuqna wala tahrimna wasturna wala tafdahna wa'afina wa hasinna fid dunya wal akhirah waqfina bihalalika an haramik wa aghnina bifadlika amman siwak. Ya Rahim ya Qadiru ya Zal Jalali wal Ikram. Allahumma rzuqna az-zawja allazi yakhafuk birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbana urzuqna wala tahrimna wasakkin anfusana wasturna fid dunya wal akhirah wa aghnina bihalalika an haramik. Ya Rabbana ya Rahim ya Qadiru ala kulli syai' ya Zal Jalali wal Ikram. Nas'aluka antar zuqa jami'a banatil muslimina zawjan salihan ajilan ghaira ajil. Allahumma hablana min ladunka zawjan hayyinan layyinan marfu'a zikrihi fis sama'i wal ard. Warzuqna minhu zurriyatan salihatan tayyibatan ajilan ghaira ajil. Innaka sami'ud du'a. Allahumma inna nas'aluka zawjan salihan mimman tardahu minar rijali 'indak wa mimman taqirru bihi 'ainana wa 'ainahu. Allahumma qazif fi qulubina raja'aka wa qata' raja'ana amman siwak hatta la narjuwa ahadan ghairak. Allahumma ma dha'afat anhu quwwatuna wa qasura anhu ulumuna wa lam tablughu mas'alatuna wa lam tantahi ilaihi raghbatuna mimma a'taita ahadan minal awwalina awil akhirina fakhassana bihi ya arhamar rahimin. Allahumma syrah sudura awladi adama wa banati hawa. Allahumma rzuqna zawja saliha allazi tuhibbuhu wa tardahu. Allahumma rzuqna bizawjin salihin taqiyyin haniyyin muhibbil lillahi wa rasulih najihin fi hayatihi nakunu qurrata ainihi wa qalbihi wa yakunu qurrata qulubina wa a'yunina. Allahumma ya dalilal hairina wa ya raja'al qasidina wa ya qasifal ham wa ya farihal gham. Allahumma zawwijna wa aghnina bihalalika an haramik. Ya Allah ya Karim ya Rabbal Arsyil Majid irhamna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka bi ismikal alim innaka alimun bi ahwalina wa bi rahmatika ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana zawwijna bi rajulin salihin yasturu alaina wa yakunu qurrata ainin lana wa nakunu qurrata ainin lahu ya Rabbana.
Allahumma inna nas'aluka bi ismikal a'zam allazi iza sa'alaka bihi ahadun ajabtahu wa iza istaghasaka bihi ahadun aghastahu wa iza stansaraka bihi ahadun istansartahu an tusawwijana ar-rajula shaliha ya rabbana ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Allahumma inna nuridu an natazawwaja faqaddir lana minar rijali a'affahum faraja wa ahfadhum lana fi anfusina wa amwalina wa awsa'ahum rizqa wa a'dhamahum barakata wa qaddir lana waladan thayyiba taj'alu lahu khalqan salihan fi hayatina wa mamatina. Allahumma rzuqna zawjan salihan waj'al bainana minal mawaddati warahmati afdalaha warzuqna sabra wal hilma akmalahu waj'alna ala manabira min nur wa as'idna ma'ahu wa biqurbihi fid dunya wa fi jannatis surur wahdina ya Allah lima fihi la khair wa salah warhamna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya mutali'a ala jami'i halatina iqdi anna jami'a hajatina wa tajawazna an jami'i sayyiatina wa salatana wa taqabbal jami'a hasanatina wa samahana wa nas'aluka rabbana sabila najatina fi hayatina wa ma'adana. Allahumma ya jami'an nasi liyaumin la raiba fih ijma' bainana wa baina zawjin ghaniyyin bidinihi wa khalaqihi wa malihi fayus'iduna wa yufrihu qulubana ya man amruhu bainal kaffi wan nun wa iza arada syai'an qala lahu kun fayakun urzuqna bisawjin salihin wa zurriyatin salihatin taqirru bihimul uyun. Allahumma ya musakhirar riyahi li Sulaiman wa ya musakhiral ghaisa li Yunus wa ya musakhiran nara li nabiyyina Ibrahim wa ya musakhira Jibril li sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nas'aluka an tusakhira lana zawjana wa an takfiyana syarrahu ya mujibas sailin ya mujibas sailin ya mujibas sailin ya mujibas sailin istajib du'aana ya qainan qabla kulli syai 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 ya muqawwinan kulla syai if'al bina ya fa'alul lima yurid if'al bina ya fa'alul lima yurid if'al bina ya fa'alul lima yurid. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.